Kidam tangar ko ni phaing ko resir ke par ni Hamren constituency arlo Porbot polling station along BJP Racharia Songpen Mass Joining Kipaman Pon Bang Solong APHLC INC ASDC Asongpen chi udun si team Karbiang long keja CEM Dr. Tuliram Rong Hangalong Chipok dun rinti Kachipok dun amai long kadu kave bang paruhini amuluk BJP Rachari Asongolong Chipok dun rinti MLA Kilik Misen Pen Kachipahai Ponji Aphan Lamchak Chipi Pon rinti Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang Pen Kanin Chepon laki Hamren constituency arlo Porbot polling station arlo atokano along anta mesen kacheleng atowar ningkan hiniang bong kasilam ponji aphanta milamchak chipipon illegal transportation aputhak CM Pen Kanin Chepon laki arona lo jongsi chokli mavi pulote SP aphan order pipon etlo arona ting pen kinebji aphan pangdak pontang lo pusi CM Rong Hang sang ho pen ning Chepon Jesimet Karbiang long atokano atowar pen aron pen chilong chainong pen ke chenglok koila ke pon varet atuma phan nepon pupusi than pachini pon bangso putha case e pen ke chenglok ongdung organization atum pen tami memorandum tami ipon tanglo bonta bangso aloki pi pen RD kavia sonsi nang mande jopang thang joparni akrong tin atowar tami illegal agari kepajijeng dut along raikom sai khia tum tami ke thek dun long le asonsi nang mandet asonsi theklong anparta bangso sai ke long le supply long le pu alam the Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen pangdak pontang lu bonta Chief Minister kaning jelam ke RD kavi asonsi mandet State University JNV Agriculture College Veterinary College Hai Hui West Karbiang long Langhempi along education lapen border protection aphan Prabjin pen kikim kerang ponji aphan tami Karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang pen pangdak tika lapen West Karbiang long Hempi Hamren Rong sopi amumang Prabjin pen kachilar hekpon long poputa hawarara aphan ning pathetika Bangso BJP Mass Joining amai long pen rong arat aphan long le pata pen kichenglok pekar om hai hui tami ipajer tika long le pata laki inglong aso kalidet atuma phan pipon long le lapen pipon thek thek pusi CM Rong Hang sang ho pen ning jepon lapen chikloi John Angbong Karbiang Autonomous Council pen hawarara aphan long le pata lak sia hemtun hatuma phan Prabjin pen ipajer pon tanglo puta CM pen lam thei chipaklang po PWD guest house latai tupon po lapenang parta medak 150 bedded hospital district hospital lataming tupon po lapenang parta medak tuwang aning kan siang bong amrena taun long kapitang eji phansini tu bori pon bom lapenang parke nang tum bilta ki me arjulong ji milika matha teng ke langhem phialong madak isi education hub Kapingchong yang pansi bori dak State University da dakibi ponje pansi bori pon po lapen JNV central pen itu pan sanction lo ala data kibi ponje phane tum ada si pathipola pen agriculture college lapen veterinary college la ho education institution name langhem phialong isia bange border protection lo lapen adim da develop that la sonsi matha pon mom tin ta sir la Hamren pen Daniel Inki Karbiang long lai